Alikuta watu wengi wakiabudu miungu, aliumia sana moyoni mwake, alihuzunika sana. Paulo aliumia sana moyoni mwake, alihuzunika sana. Paulo mtumishi wa Mungu alipofika Athene, alikuta watu wengi wakiabudu miungu, aliumia sana moyoni mwake, alihuzunika sana. Paulo aliumia sana moyoni mwake, alihuzunika sana. Paulo Pita ya Paulo ndani ya Athene, aliona madhabahu iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana, kwa Mungu asiyetambulika. Ndipo Paulo kawaambia yupo Mungu anayejulikana, ndipo Paulo kawaambia yupo Mungu anayetambulika, anayepaswa kuabudiwa milele yote, anayepaswa kutukuzwa milele yote. Watu wale wa Athene walipoambiwa habari hizo na Paulo, walishangaa sana, walishangaa sana. Katika pita ya Paulo ndani ya Athene, aliona madhabahu iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana, kwa Mungu asiyetambulika. Ndipo Paulo kawaambia yupo Mungu anayejulikana, ndipo Paulo kawaambia yupo Mungu anayetambulika, anayepaswa kuabudiwa milele yote, anayepaswa kutukuzwa milele yote. Watu wale wa Athene walipoambiwa habari hizo na Paulo, walishangaa sana, walishangaa sana. Zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama vile hazioni. Yoyo sasa aliza watu wa kila taifa, sasa aliza watu wa kila kabila, watubu maovu yao, watubu dhambi zao. Zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama vile hazioni. Yoyo sasa aliza watu wa kila taifa, sasa aliza watu wa kila kabila, watubu maovu yao, watubu dhambi zao. Kizazi kile usifananishwe we na watu wale. Teketeo la Bwana linakuja, teketeo la Bwana linakuja. Watu wale wa zamani wao walipita, watu wale wa zamani wao walipita, waliabudu miungu yao walipita, waliabudu sanamu zao walipita, waliopuuzia maandiko waliteketea.
waliteketezwa, waliopuzia maandiko waliangamizwa. Tunaposoma maandiko twaona waliteketezwa, tunaposoma maandiko twaona waliangamizwa. Usifananishwe na kizazi kile, usifananishwe we na watu wale. Teketeo la Bwana linakuja, teketeo la Bwana linakuja. Watu wale wa zamani wao walipita, watu wale wa zamani wao walipita, walioabudu miungu yao walipita, walioabudu sanamu zao walipita, waliopuzia maandiko waliteketezwa, waliopuzia maandiko waliangamizwa. Tunaposoma maandiko twaona waliteketezwa, tunaposoma maandiko twaona waliangamizwa. Utakuwa mgeni wa nani baba we? Utakuwa mgeni wa nani siku ile? Utakuwa mgeni wa nani mama we? Utakuwa mgeni wa nani siku ile? Usipuzie neno la Mungu wewe, usipuzie neno la Bwana wewe. Kila neno lililoandikwa lazima litimie, kila neno lililoandikwa lazima litimie. Wajivunia uchawi, wajivunia uganga, wajivunia mizimu ya mababu zako wewe, hazitokupeleka popote baba, hazitokupeleka popote mama, hazitokupeleka popote kaka, hazitokupeleka popote dada wewe. Acha kujivunia uganga wako baba, acha kujivunia mizimu yako mama, usije ukaingia jehanamu.